Manengka naseng tappa engka manu'-manu' sukku panni, tiwi anre, matteru no tempu iyana manu'-manu' lo panni, manreni. Iyanaro naseng waccinrole makkeda, sadangkeng nega manu'-manu' polo panni engka tiwirengngi dalle, apalagi idi. Wah, makkeda Ibrahim inai, de wacceria ko mappakko tu batemu. Salai tu, salai. Ih, pimonro salana. Makkeda, Akkoro monro salana. Makkedako dua manu'-manu' wita. Engka seddi manu'-manu' polo panni, engka to seddi manu'-manu' sukku panni. Akkoro monro salamu, magi nengka manu'-manu' polo panni muaccueri? Polo panni ko tu. Tilomo tu mellau. Engka ga pelomu? Iya lesi, engka to ga colomu? Ya, aga ji ti mellomi iya tauwe. Makkeda iye ulamae, Ibrahim, magi na tannia manu'-manu' sukku panni maccuri. Na dua muaje tu manu'-manu' e. Engka bolo panni, engka sukku panni, magi na tannia manu'-manu' sukku panni maccuri. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Hadirin hadirat yang sama berbahagia. Tentu mancaji fakkutana ri seseta makkeda, magiro nato mammaulu? Aga melo iruntu? Alena Petta Desa najalaskakki onna'e makkeda, barakkuammengngi tattambai kecintaatta lao ri Nabitta, sekaligus niaccueri ampe kedona. Sitongeng-tongenna wettutta massalawa ronna'e, tidak sekedar kita ucapkan salawat kepada Rasulullah. Jadi, tannia bawang lilata massalawa. Naiyakia iyaro salawa'e mancaji nia, mancaji ameloreng makkeda, bersediani maccinrolai lalenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sekaligus kecintaan oddani lao ri Nabitta. Jadi narekko to massalawa, engka iyaro rasa oddani lao ri Nabitta. Melo mewa siruntu Nabitta, melo maccinrolai lalenna. Sehingga harapannya jamaah maulid yang saya muliakan, mudah-mudahan, mudah-mudahan dena gaga to iruntu malengngo salawatna, tapi malengngo to sisala mabbali bola. Mudah-mudahan kita tidak dapatkan lagi, de nafaja massalawa, tapi de to nafaja maggosip. Ini magi nengka mappakkuro, malengngo salawatna, tetapi yang iyaro nafegau anu sisalewe napparentangi Nabitta. Bahkan anu larangngi Nabitta nafegau. Mengapa? Sangat boleh jadi orang itu hanya bersalawat, lilanami bawang massalawa. Tapi degaga yonnae makkeda oddani lao ri Nabitta, sekaligus nia jasa pettu makkeda melo maccinrolai lalenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita mengalami peningkatan ri tujunna yewe salawatta. Jamaah yang saya hormati, saya ingin mengajak kita semua, barakkuammengngi engkai tiwi rewe ri tujunna meloe yaccinrolai lalenna Nabitta. Ada tiga hal. Yang pertama, saya ingin mengajak kita semua maccinrolai kinerjana Nabitta, atinulurenna Nabitta majjama. Ini biasanya ketika kita bermaulid, hanya sekadar ibadahnya Nabitta. Saya ingin mengajak kita semua, maga iyaro Nabitta memiliki semangat kerja. Orang mengatakan, etos kerja. Jadi Nabitta tania to kuttu. Tania fattinrong ele. Tania makkeda tittudami ko yolona lego-legoe mappacende-cende, tania. Apa buktinya? Saya lebih awal ingin memberikan ilustrasi kepada kita semua. Hari ini hari Ahad, Pak, ya, Ahad. Besok Senin, lusa Selasa. Yakko engka pengumuman makkukue, engka pengumuman, menre panitia atau menre Pak Desa. Makkeda, essona Salasa, kamanni lino. Manessani kamang lino essona Salasa. De'na gaga bata-batangenna. Tannia bawang rona makkeda kebakaran, de'. Essona Salasa mangoloe, kamanni lino. Pertanyaannya, aga napada baja tafegau? Yakko manessani kamang lino essona Salasa. Nulle ka makkeda, ya iya, jokkana masigi'e, de'na usalai masigi'e sampai maruttunna lino. Nulle engka makkeda iya mangaji tulini na. Nulle engka makkeda massikkiri mana matteru-teru. Jawaban-jawaban itu de' nasalah. De' nasalah. Tentu benar adanya. Kita berzikir, kita mengaji, kita ke masjid. Tetapi narekko ibaca haddesanna Nabitta, seddi haddesa, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Idza qamatis sa'atu." Narekko meloni kameng lino, "Wa fi yadi ahadikum fasilatun," dan di tanganmu ada bibit tanaman. Engka bibit duriang, ada bibit kelapa, ada bibit mangga. "Fa in istata'a yaghrisa qabla an taquma as-sa'ah," dan kamu mampu menanamnya, mulle tanengngi sebelum kamanna lino, "falyaghrisa," tanamlah bibit itu. Apa artinya? Yakko matu essona Salasa meloni kameng lino, idi fattokoewe tatukkang matoi tokota baja. Idi guruewe passadia matoi bahan pembelajaratta essona Salasa. Idi tukang manje'e tarima matoki ajjereng. Engkana to melo majjai, eloka makkebbu sulara. Appanna melo tapake, essona Kammisi ai baca bawanni. Loni kameng lino essona Salasa. Ajana, ajana, ajana. Kalau berdasarkan hadis ini, terimalah jahitan itu. Terima. Nulle engka makkeda, aga gunana? Na meloni kameng lino. Kalau kita kembalikan kepada hadis Nabi, aga gunana? Itana bibi'e, apalagi kalau bibi jangka panjang, yakko doriang, siattaung nappa mabbua. Yakko pohon kelapa, siattaung. Nabi mengatakan, narekko meloni kameng lino dan di tanganmu ada bibit tanaman, tanamlah bibit itu. Wah, luar biasa ini, Pak. Nabi mendorong kita untuk memiliki etos kerja yang tinggi. Namo meloni kameng lino, tetap kita disuruh untuk bekerja. Cuma menarik dalam agama kita. Luar biasa, Pak. Apa petunjuknya agama? Sering kita baca ini pada hari Jumat ini. "Fa idza qudiyatis sholatu." Narekko pada purani massumpajang, narekko pada purani majjuma, narekko pada purani suju, narekko pada purani ipannessa, makkeda ataki ri Puang Allah Ta'ala, "Fantasyiru fil ard." Bertebaranlah di atas bumi ini. Tapi yang menarik dalam agama kita, sebelum nasuroki Puang Allah Ta'ala, "Fantasyiru fil ard," padecengi yolo sempajangnge. Padecengi. Magi na makkeda, padecengi yolo sempajangnge? Nasaba akkoniro sempajangnge ipannessa aga kattata melo to ri lebo'na lino. Yakko dalam bahasa modernnya, inilah yang disebut dengan visi misi. Nanti kita dengar calon bupati kita ya, apa visi misinya. Yasengnge visi misi, apa mimpi indahnya. Ri lalenna sempajangnge, ipannessa aga kattata to ri lebo'na lino. Ibacani kan? Aga visita? "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Majeppunna sempajakku, kareso-karesoku, atuongekku, amatengekku, lao ri manengmi Puang Allah Ta'ala. Jaji, pakessingi yolo akkattaewe, nappa fantasyiru fil ard. Yakko makessing iya akkattaewe nappa fantasyiru fil ard, maka sininna iyaro kareso-karesota iyarahkan manengngi untuk capai riona Puang Allah Ta'ala. Itulah sebabnya de nawedding itetta yasengnge sempajang. Magi? Lesse ammi fisiewe, lesse ammi akkattaewe. Biasa Bapak Ibu melihat orang lesse akkattana. Mudah-mudahan de gaga ki kampotta iye. Biasa. Saya ingin tunjukkan, saya ingin tunjukkan. Engka tau mega nadina, mega na waramparanna. Aga nagaukangngi waramparanna? Napaddeppungengngi tauwe, nappa nellingeng minuman keras. Manessani iya de namakessing inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Naborioki ka Puang Allah Ta'ala yakko yellingengngi te minuman keras? Namakkedaki sininna kareso-karesoku, jama-jamakku riona Puang Allah Ta'ala. Mapale muellingengngi te minuman keras? Wah, pasti de namadeceng ko. Ada orang mega waramparanna. Aga nagaukangngi waramparanna? Weh, napancaji atakabborokengngi iyaro waramparanna. Nita mariawa tauwe, napandang-pandang entengngi tauwe, nita biccui tauwe. Titti jokkana gara-gara meganganna waramparanna. Hai, lagi-lagi inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, ini tidak beres. Jaji iyaro yolo ipadecengi. Sempajangnge, yakko fantasyiruni, mancaji ibadah manenni. Saya ingin tunjukkan kepada kita semua, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah berjabat tangan dengan sahabatnya, majjama-jama. Engka iyaro seddi sahabat, magasenna, makarobo limanna, mompa limanna. Nulle kabangka. Makkutana Nabitta, "Sahabat, magi tu de na mompa-mompa limatta?" Makkeda sahabat, "Surona Allah Ta'ala, de na tu tasala jama-jamangnge." Makkeda, "Aga di jama-jamatta?" Makkeda, "Iya, surona Allah Ta'ala, narekko purana massumpajang subuh, menre na bulue. Akkonaro naseng bulue mala batu, nappa iyaro batue ureppai, yakko reppanni iyaro batue, iyanaro ubalu ko tengngana masyarakat. Dari menjual batu itulah, iyanaro ufanrengengi keluargaku. Dari menjual batu itulah, iyanaro ufake massidekka. Dari menjual batu itulah, iyanaro ufake makkasiwiang lao ri sirajanna Puang Allah Ta'ala." Wah, mendengar jawaban itu, Nabi kembali menjabat tangan sahabat ini. Kemudian Nabi mencium tangan sahabat, kemudian Nabi mengatakan, "Sininna sahabatku, meloki ga mitai limanna to de nagessa api neraka, itani limanna iyewe sahabatta." Ya Allah. Betapa Rasulullah mencintai orang yang memiliki profesi, tapi profesi yang benar. Di lain kisah, ada dua ulama besar bertemu. Iyewe ulama ero seddie, degaga najama, degaga. Hampir tidak ada profesinya, degaga makkeda usaha-usaha. Makkutanani yang ulama satu, Ibrahim bin Adham, "Sahabat, aga tu idi bela tafake-fake? Nedi siladdaki sati majjama nappa engka wedding runtu e. Na iko si sante-sante bawammo, aga mufake-fake?" Makkeda mappakkoe carana. Iyaro iya saba'na na de wajjama, iyaro saba'na iya na de wakkareso, nasaba puraka mita perumpamaan. Kada perumpamaan aga? Akkada mitaka manu-manu luttu. Luttu. Mattengnga luttu manu-manu e, polo fannina. Buang ko tanae. Wettunna buang ko tanae we, de nanulle luttu e. Tikampa-kampa mani bawang. De nanulle selorona. Manengka naseng tappa engka manu-manu sukku panni, tiwi anre, matteru no tempu iyana manu-manu holo panni, manreni. Iyanaro naseng waccinrole makkeda, sadangkenni ke manu-manu holo panni engka tiwirengngi dalle, apalagi idi. Wah, makkeda Ibrahim bin Ai. De wacceri aku mappakko tu batemu. Salah itu, salah. Ih, pi monro salana. Makkeda, akkoro monro salana. Makkedako dua manu-manu wita. Engka seddi manu-manu polo panni, engka to seddi manu-manu sukku panni. Akkoro monro salamu, magi nengka manu-manu polo panni muacceri, polo panni ko tu. Tilomo tu mello. Engka ga pelomu? Iya lesi, engka to ga colomu? Ya, aga je ti mellomi ya tau. Makkeda iye ulamae, Ibrahim, magi na tannia manu-manu sukku panni muacceri. Na dua mo je tu manu-manu e. Engka polo panni, engka sukku panni, magi na tannia manu-manu sukku panni muacceri. Alena majjama, alena kiri kanang, alena makkariso. Engka naruntu de nanre manengi. Nita manu-manu polo panni, yakko iyaro iye muale. Tapi yakko ti mappakkimu polo panni ko tu. Wah. Ini pelajaran berharga ini, Pak. Bagi kita umat Islam. Makanya, makanya. Engka farello doanna gurutta Kiai Haji Farid Wajdi, wettunna rewe pole ri Massere. Tolong, tolong tanamkan ini kepada anak-anak kita ini. Sebelum matu tasuro lo sompe, tapadangi ye, tapadangi ye. Simpel mi farello doanna gurutta Kiai Haji Farid Wajdi, simpel. Aga farello doanna gurutta Farid Wajdi? Eh, Puang, jadikanlah saya musakki. Eh, Puang, tapancaji passekkekka. Yasengnge musakki, orang yang berzakat. Jadikan saya musakki, jadikan saya orang yang berzakat. Kira-kira, Pak, aga bettuanna ero pancaji passekkekka? Sejahterakan saya, mapankan saya. Dena nakkeda gurutta, eh, Puang, tapallisei sarang burung walekku. Dena, dena nakor, dena napowero. Eh, Puang, tapallisei galungnge, dena. Makkeda bammani, tapancaji passekkekka. Pertanyaannya, niga massekke? To magae nawajiki sekke? Yang kita maksudkan zakat di sini adalah zakat mal ya. Bukanlah zakat fitrah, karena kalau zakat fitrah ya, oke lah, sudah aman semua. Zakat mal, kira-kira to magae massekke? To magae nawajiki sekke? To masagena? Bagaimana caranya kita bisa berzakat? Narekko nakennaki kanker, kantong kering, atau terjadi penyempitan pada pembuluh dompet, de nurulle massekke, Pak. De nurulle. Jadi ketika ini yang menariknya, Pak. Ini yang menariknya. Jadi ketika agama mengatakan, "Wahai umat Islam, berzakatlah." Apa perintahnya, Pak? Cuma kadang-kadang kita, yakko sekadar pada level aganna sana, kita tidak menyelam pada perintah itu. Hanya akkomi lebo-lebonna mi, makkeda agama, "Assekkako." Yakko melo isalami, meloki menyelam ke dalam, assekkako. Aga bettuanna assekkako? Weh, sejahterako. Bagaimana caranya sejahtera? Ajjamako. Berarti dengan demikian, iyaro akkaresongnge mancaji to ibadah ri sirajanna Puang Allah Ta'ala. Kalau ada pertanyaan, Pak, begini. Sering kan? Sering. Ada orang yang saudara-saudara kita yang tekun bekerja, tapi samanna kita pandang sebelah mata. Aga yanu nakkinyarangi ni lino. Saya ingin memberikan jawaban kepada kita. Jaji, yakko engka, Pak, matu to makkedaiki, magi je muabbuladda meniku majjama? Engkana dara mukui melli siko, kui maga siko. Tolong dijawab dengan pendekatan spiritual. Jawabannya begini, Pak. Yakko engka to makkedaiki, magi mugeso ladda meni majjama? Engkana stamu kui melli siko, kui mappakui siko. Jawabannya adalah kita katakan begini. Begini, bro. Yakko tonriolo sekkekku 25 juta. Tonriolo kita jawab, anggaplah seperti itu. Tonriolo sekkekku 25 juta. Iye taungnge utargei sekkekku mancaji 30 juta atau 35 juta. Supaya tattamba sekkekku, tattamba to waramparakku. Supaya tattamba waramparakku, iyanaro saba'na saudaraku, ugesoi majjamae. Oh, terhormat, Pak, kalau begitu caranya. Magi mugesoi majjamae? Magi mugesoi makkaresue? Di samping tadi kita mengatakan bahwa bekerja itu adalah bagian dari ibadah, kita jawab seperti itu tadi. Mappakkeye saba'na naugesoi majjamae. Tonriolo makkarobaka, alhamdulillah makkarobaka. Kita jawab, alhamdulillah makkarobaka. Tapi iyaro sapi wakkarobangnge, sapi madoko-dokomi. Magi na madoko-dokomi sapikku, nasaba madoko toi dompikku. Tahun ini, tahun ini, uniakangngi meloka makkaroba sapikku, uniakangngi sapikku pada lopponna sapinna Pak Jokowi. Siaga ellinna sapinna Pak Jokowi, Pak? Lebbi 100 juta. Magi nakkaroba Pak Jokowi sapi commo, macommo to dompikna. Jadi begitu kita arahkan. Belum lagi, Pak, diwajibkan kita berangkat ke tanah suci Mekah. Walillahi 'alan nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Niga wajibkan menre tanah mapaccingnge? Yang memiliki kemampuan. Yakko meloki magatti-gatti, lebbi pa 200 juta. Yami yakko meloki matengnge-tengnge, iyaro tengnge'na 40 taung. Termasuk Sidrap, Pak, ini pernah juara. Pernah juara daftar tunggunya. Lebih to, meru to 40 taung. Yang juara sekarang ini kalau tidak salah Kabupaten Bantaeng. Juara. Yakko Wajo, detto narapi 30 taung, detto narapi 40 taung, tapi 31 taung 11 uleng. Artinya apa? Yakko, ya, ini artinya. Jadi kalau kita, ketika agama mengatakan, "Walillahi 'alan nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila," maka lagi-lagi ajaran agama kita mengatakan, kita ikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah orang yang memiliki etos kerja yang tinggi. Betapa Rasulullah mencintai orang yang memiliki profesi dan profesi itu dilakukannya secara benar. Kaum muslimin yang sama berbahagia, izinkan saya menyampaikan satu lagi kisah pendek. Ada seorang raja, ada seorang raja. Jokka-jokka yewe raja. Ya, kalau bahasa kita blusukan. Jokka-jokka. Wettunnaro jokka, engkani ta lato-lato. Kira-kira umuruna sudah 80 tahun lebih. Menanam buah zaitun. Menanam buah zaitun. Iyaro buah zaitungnge, Pak, tanaman jangka panjang. Tanaman jangka panjang. Wah, makkeda iye arungnge, nanasehati ro iyaro tomatoae, "Lato, uwa, amure. Iya kessi-kessinna idi, aja nana tanaman jangka panjang tatana." Dessaro naganna-ganna, betul, makkeda ero umurue Puang Allah Taala pattentui, Puang Allah Taala, tapi kangka hitung-hitunganna. Yakko buah zaitun tataneng, kaluku tataneng, kemungkinan tu kapangai. Nulle tu de nataruntui. Nulle de natapanengi. Ya mestinya idi, tanaman-tanaman jangka pendek na. Bangsana na lambace, ladang, sawi-sawi. Ya, paling-paling lame atau aga senna, kaliki, bara weddingi taruntu. Iya ko tanaman jangka panjang, umur 80 taung, mattaneng kaluku, ai, pada salama. Tapi orang tua itu membalas ini raja. "Tabe, taddampengekka, Tuan Raja, taddampengekka. Hari ini kita makan pepaya, hari ini kita makan kelapa, hari ini kita makan durian. Itu karena orang tua kita yang menanam dahulu kala." Tabe, Tuan Raja, tabe. Andai kata pemikiranna to riolota pada manengi pemikiratta, Tuan Raja, De gaga to mattaneng jangka panjang, de to manre kaluku makkukue. Aga taseng onnae? Kaliki, lambace, ladang. Yakko iya maneng miro nataneng tauwe. Niga na mattaneng kaluku? Wah, kagum iyewe rajae. Kebetulan dia dari Persia. Dia nakode prajurina dalam bahasa Persia. Si, alengi hadiah. Oh, tomatoa jago sa pale iye tomatoa. Wah, naleng. Tabe pabberena rungnge. Hadiah. Wah, wettunna natarima iyaro tomatoae, langsung, "Weh, terima kasih banyak Tuan Raja, pabbereta." Langsung dia tambahi. Loni mita yasengnge deceng, Tuan Raja. Iyatu naseng tauwe, yakko pura mattaneng, metta nappa mengngala. Iya naseng, mattaneng kae, mengngala na. Wah. Wah. Makkeda raja, "Tambaingangngi hadiah. Kasih." Wah, iya lesi. Natarimana hadiah. Makkedasi, "Wah, tabe Tuan Raja. Biasana tu tauwe yakko pura mattaneng, metta pa nappa mengngala. Yakko pura mengngala, mattaneng pa siampuleng, nappa mengngala si memang. Iya naseng, mattaneng ka iya sue, mengngala na. Pura ka mengngala, mengngala si ka." Makkeda iya raja, "Alengngi hadiah," sambil dia berkata, "Meto medde, napaccappuki matu iya tomatoa ternyata." Kemudian oleh penulis buku itu menasihatkan kepada kita semua. Mestinya kita semua punya pandangan seperti orang tua itu. Apa yang kita bisa tinggalkan di dunia ini untuk menjadi amal jariah bagi kita? Kenangan apa yang kita bisa tinggalkan sehingga bisa menjadi kenangan bagi kita? Seperti tadi itu. Saya berani mengatakan, Pak, mudah-mudahan tidak ada di tempat kita ini, di kampung kita ini. Kalau ada, tapi lagi-lagi saya mengatakan, mudah-mudahan tidak ada. Kalau ada orang, iya miro bawang tina napikkiriki, pekkogi bolana makessing. Iya miro bawang napikkiriki, pekko iselle otoe. Iyaro mere HP aga makessing, mere laptop aga makessing. Iya miro tina diskusikan ki bolana. De gaga ero makkeda, "We, pekko carana naaktif majelis taklim e, pekkogi carana remajae salama." Seperti yang disampaikan tadi Petta Desa makkeda, bagaimana terhindar dari 4S itu. De gaga napikkiriki. Iya miro bawang tina napikkiriki makkeda bolae makessing, otoe makessing. Kalau ada yang berpikir seperti itu, Pak, saya yakin umurnya hanya seperti lamanya tinggal di dunia. Begitu leleni pammasena, ibacangenni talakking, selesai. De na gaga kenangan-kenangan. Paling-paling hari ketujuh, hari keberapa lagi? Hari ke-40, setelah itu selesai. Tapi kalau ada pemikiran kita meninggalkan sesuatu yang indah dalam perjalanan hidup kita ini, insya Allah. Insya Allah. Termasuk di antaranya, Pak, termasuk di antaranya itu, saya orang Sengkang. Saya dari Sengkang. Saya lahir di Sengkang. Di Sengkang itu ada ulama besar yang sampai pada saat ini masih selalu disebut-sebut namanya. Dan pesantrennya tersebar di seluruh Indonesia. Dan namanya diambil dari namanya, dinisbahkan namanya dalam pesantren itu. Namanya Kiai Haji Muhammad As'ad. Gurutta Haji Muhammad As'ad lahir tahun 1907 di Mekah. Meskipun memang dia orang Bugis. Nasaba iya tu Ogie memang passompe. Ada orang yang berkata, "Depa nawedding yolli tauwe Ogi, narekko depa naengka nalimba tasi." Jaji, yakko engka to Pare-Pare mi, Pangkajenne mi, nallusi, ya, depa nawedding yaseng Ogi. Ya, na depa naengka nalimba tasi. Ini termasuk. Nah, kemudian gurutta belajar di situ, kemudian pernah menjadi imam di Masjidil Haram. Kemudian tahun 1928, nasalaiwi, Pak, Mekah. Najokka ri Sengkang, 1928. Akkoniro mukka pengajian, berdatanganlah orang. Datanglah gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, datanglah gurutta Pak Baja, datanglah gurutta Kali Sidenre, datanglah gurutta dari Belawa, dan seterusnya, dan seterusnya. Kemudian muridnya ini disebar lagi berdakwah. Wettunna naro maddakwah, muridna herangi. Manengka je engka to maddakwah, de nabbaca. De gaga konsep nabaca. Biasanya kan itu pakkatobbae. Saya tidak tahu kalau di kampung kita ini, mengka mopa ro maderri mabbaca. Kalamanna salah bacana. Mammuare anatta terhindari pole ri minuman keras sibawa narekko tikka. Mengka je narekko tikka, oh, narkotika, nakkada narekko tikka. Oh iya, ini, wah, itulah karena narkotika, pada mio bacana ko makkada narekko tikka. Jadi itulah tadi muridnya gurutta, wah, tersebarlah bahwa ada guru, maka pada berdatanganlah orang. Wah, maka bettannya anak-anak. Ya. Oke, baik, baik. Ya, silakan, Pak, silakan. Oke. Oke, baik, Bapak Ibu. Mana, Pak? Kita masih bisa kita lanjutkan? Ya. Tadi kita sebut gurutta lahir 1907. Wafat tahun, meninggal tahun 1952. 1952. Kira-kira berapa tahun ini, Pak, umurnya gurutta ini? Berapa tahun umurnya gurutta? 1907, wafat 1952. Hanya 45 tahun. 45 tahun. Tapi kenapa? Kenapa sampai pada detik ini de' napaja irampe-rampe? Karena itulah tadi, mereka memiliki jiwa pengorbanan, beliau memiliki etos kerja yang tinggi, mendidik orang, sampailah beliau sampai pada saat ini masih disebut-sebut namanya. Mudah-mudahan kita semua, insya Allah, dengan profesi kita masing-masing, kita membuat juga kenangan indah, harta yang kita dapatkan itu kita manfaatkan sebaik-baiknya. Ini pelajaran pertama, ini pelajaran pertama. Pelajaran kedua yang ingin kita petik pada kesempatan ini, yaitu ibadahnya Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sederhana saja, Pak, sederhana, sederhana yang ingin saya sampaikan pada kesempatan ini. Ada sahabat yang sementara salat, sementara salat. Purana ro massempajang, jokka mewa majjama Nabitta. Mewa majjama Nabitta. Makkeda Nabitta, "Sahabat, tadi nampaknya kamu salat, tapi de'pa massempajang." "Jadi ya Rasulullah, bagaimana?" "Ulangi memang sempajammu, ulangi memang." Sahabat ini kembali mengulangi salatnya. Allahu Akbar. Setelah itu Nabi masih mengatakan, "Belum, belum. Ulangi memang." Sampai tiga kali Nabi masih menyuruh dia mengulangi salatnya. Kemudian sahabat ini mengatakan, "Ya Rasulullah, ya Rasulullah, salat saya yang ketiga kalinya tadi itu, itulah salat saya yang terbaik. Kalau Rasulullah masih menganggapnya itu belum bagus, tabe, tapagguruna pale massempajang." Rasulullah mengatakan, "Baik, baik. Begini caranya narekko to massempajang." Narekko massempajakki, iza kumta ila sholati, arekko massempajakki, fakabbir, takabberekki. Tsumma qra ma tayassara ma'aka minal Qur'an. Kemudian kamu baca apa yang mudah bagimu dalam Al-Qur'an. Kemudian Nabi mengatakan, di sini kuncinya, Bapak Ibu, tolong diperhatikan baik-baik. Kemudian Rasulullah mengatakan, "Tsummarka'," kemudian ruku'lah, "hatta tatma'inna raki'an," sampai kamu tenang dalam ruku'mu, patennangi ruku'mu. Jadi, yakko to roko, Bapak Ibu, makessippi iyaro allempuna ruku'ta, nappa ibaca wirid yang ada dalam ruku'. Ada orang nappi makkeda Allahu Akbar, nabaca memenni. Subhana rabbil azim wa bihamdi, subhana rabbil azim. Lettu'na mua limanna ko uttuna, sami Allahu liman hamidah. Degaga tuma'nina. Ada juga orang, de nengka naleppang. De nengka naleppang. Roko, Allahu Akbar. Limanna ko uttuna. No ko bitina. No ko aci-acinna. Bicanna de nakkeda hui masami Allahu liman hamida, no le nagessela anu tele. Mestinya, Pak, mestinya ini sederhana. Ini sederhana yang diajarkan Rasulullah. Mestinya ketika kita ruku, patennangi rukutta. Kemudian Rasulullah mengatakan, "Tsummarfa hatta ta'tadila qaiman." Kemudian kamu bangkit dari rukumu, passukku i'tidalammu. Jadi, sami Allahu liman hamidah. Mesti koro to mappeso-peso yolo, Pak. De wedding pasitodo, sami Allahu liman hamidah, Allahu Akbar. Narekko tapasitodo-todongi, berarti engka rokonna sempajangnge tatettang, yasengnge tuma'nina. Nabi lagi mengatakan, "Tsummasjud." Selalu, Pak, diikuti itu. "Tsummasjud hatta tatma'inna sajidan." Patennangi sujudmu. Bahkan itu sujud, Pak, bahkan itu sujud, di situlah kita, apa namanya ini, curhat kepada Tuhan. Di situlah kita berdoa. Di situlah kita melimpahkan semua harapan-harapan kita. Nah, terutama kalau kita sholat, kita sholat sendiri ya. Kalau sholat berjamaah, tabe, tabe, saya sarankan, saya anjurkan, kalau kita sholat berjamaah, ikuti ritme jamaah. Aja tosi narekko mabbere jamaki, wah, napi falamperi koro. Tettonni tauwe, kemofi disuju. Idi na masileng, idi tu gaje na majana sedding iye tauwe. Apalagi mega, selamat datang, iya. Apalagi mega kajajiang, sujui dena nangka natokko. Tapi kalau kita sholat sendiri, fardiyah, salat sunnah, salat tahajud, pada saat sujud itulah kita memohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita memohon misalnya, supaya diberikan kekuatan. Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Dalam hati kita minta, Allahumma ya muqallibal qulub, Puang, pataggiling-kilingengngi atiwe, tamattettai kasi atiku ri atturuta nennia ri agamata. Nah, itu bisa muncul, Pak, narekko engka tuma'nina. Tapi ko degaga tuma'nina, Allahu Akbar, sami Allah, Allahu, Allahu, degaga. Apalagi narekko mattengnga toni massempajang tu mabbette bale tona. Ceni jaji. Jaji ipatopponi bette balewe, nappaki massumpajang. Ai manguni, de nagapada. Engka to ero massempajang. Melo jokka, naseng tajakka cinampa wassempajang. Ai, yakko engka na makkeda cinampa de na ya wissengngi makkeda aga na napegau. Tajakka cinampa. Ini, iyaro sempajangnge bukan sisa-sisa waktu yang kita berikan. Tapi inti dari inilah yang diajarkan Rasulullah. Tatmainnah. Kemudian Rasulullah mengatakan, begitu lagi, Pak. Tsummarka hatta, apa namanya, tatmainna jalisan. Sampai kamu duduk, patennangi tudammu. Wa kadzalika fi kulli sholatika kullaha. Mappakkuniro narekko to massempajang. Kita coba mengambil hikmah, Pak, sedikit. Coba. Magi nengka tuma'nina. Wah, penting ini. Supaya pada ero nassalawae. Kita tidak sekadar bersalawat, tetapi engka bukti nyatanya ri laleng kehidupatta. Mappakkutu iye, aga makna tuma'nina? Iyaro tuma'ninewe memberikan pelajaran kepada kita. Makkeda iyaro idi umma sellengnge mesti engka pengendalian diri. Iye, elota idi meloni magatti. Tapi agama mengatakan tuma'nina ko. Oh, mappakkue toni para lalenna kehidupan. Mappakkue to engka tuma'nina, engka tuma'nina. Dan saya ingin mengajak kita semua, engka iyaro kisah dalam kisahna pangulutta Nabi Ibrahim sibawa Nabi Ismail. Saya berharap ucapannya Nabi Ismail ini selalu kita munculkan. Apa itu dalam, "Ya bunayya, inni ara fil manami anni asbahuka fanzur maza tara." Kemudian Nabi Ismail mengatakan, "Ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insyaallah minas sabirin." Ah, ini, Pak, "Satajiduni insyaallah minas sabirin." Tolong selalu diulang-ulang itu dalam kehidupan kita. "Satajiduni insyaallah minas sabirin." Itu bagian dari tuma'nina. Contoh, contoh. Kita ambil ini contoh. Pabisniski, pabisniski, pabisniski. Iritai rekam bisnista, sininna carawe nola maneng, hallala, hallulu, haram, maga nageso maneng. Tapi mega sarona, melli oto tare. Wah, tentu tergodaki, Pak. Weh, yakku mappakko carana mabbisnis, ya melo tu. Tapi itahangi tuma'ninaki, Pak. Ya Allah, saya juga mau seperti itu, melo toka sogi, melo toka berhasil bisnisku dengan cara seperti itu. Tapi saya tidak tempuh itu, ya Allah, untuk mencapai ridhamu. Satajiduni insyaallah minas sabirin. Mudah-mudahan saya termasuk orang yang sabar. Ah, cuma makna sabar ini perlu diperjelas. Tania sabbara dalam bahasa Bugis. Yasengnge sabbara, menurut Pak Quraish Shihab, kita tekan yang negatif, muncul yang positif. Nah, itu yaseng sabar. Itakangi keddi'e, muncul bessae, sabar. Itakangi cai'e, muncul siba masing-masingnge, sabbara. Itakangi kuttue, muncul sitinulue, sabbara. Atau sidi madari ipasala arti yasengnge sabbara. Eh, makasih ladde ya anu mancaji pemimpin. Seddi ba kekuranganna, sabbara. Ih, maja tu yasengnge sabbara. Padahal makkeda Yusuf Al-Qaradawi, kata sifat yang paling banyak dalam Al-Quran adalah kesabaran. Makasih anu seddi bajana je, sabbara. Oh, ya nasengnge sabbara mamekko. Nah, lengi berarti lengi. Itulah tadi, Pak. Sabar adalah menekan yang negatif sehingga muncul yang positif. Satajiduni insyaallah minas sabir. Seorang pegawai. Wah, nita rekan kantornya. Ini sekedar contoh, Pak, ya. Nita rekan kantornya. Nalani kertasana kantoro'e. Nala polopenna kantoro'e. Nala tintana kantoro'e. Naparewe'ni printerna kantoro'e. Nala manenni agaganna kantoro'e. Nyamenna iye, de'na to melli kertasa. De'na to melli tinta. De'na to melli, melo tokki. Tetapi kita tahan diri kita. De, Puang, de upegau iyaro. Meskipun saya mau, satajiduni insyaallahu minas sabirin. Mudah-mudahan saya termasuk orang-orang yang sabar. Anak-anakku para remaja, wah, ini juga tantangannya luar biasa ini. Remaja-remaja putri, wah, luar biasa tantangannya. Nitani tauwe mappakeang, iyaro gare yaseng tren, iyaro yaseng, iya siro lele. Nah, anak-anakku semua berleha-leha, mattatto ni magani, melo to mappakoro. Melo to yaseng hebat, tetapi munculkanlah tadi itu tuma'nina. Apa tuma'nina tadi itu? Menahan diri, kemudian kita munculkan, "Satajiduni insyaallah minas sabir." Mudah-mudahan saya termasuk orang-orang yang sabar. Dan itulah sesungguhnya yang dipegang oleh sahabat-sahabat sampai terhormat dalam hidup ini. Mengapa, Pak? Magi nangka ko televisi maderri engka to mappake rompi oranye, pake orange, nappa engka koro makkada tahanan KPK. Kurang sabarai. Kurang sabar dalam itu tadi. Engkana melo najeppu limanna, naturusinna, de nangka makkada, aja. Tekan dirimu sehingga muncul yang positif. Ah. Tuma'nina yang diajarkan oleh Rasulullah dalam sholat itu mudah-mudahan. Meloki maccurita, tentu kita menahan diri. Jangan sampai, Pak, jangan sampai meloki apa, terutama to Sengkang misalnya, yakko melo jokka Juppandang lalo Camba. Ada orang mamenre'na kotoe maggosip matteru. Iya mani nafaja maggosip, narafi mani Camba. Namo ero gara-gara mabbo to mani, canda de namabo, de nafaja manna. Nah, untuk bisa menahan diri seperti itu, Pak, dibutuhkan kesabaran. Inilah pelajaran kedua yang kita petik. Apa tadi pelajaran pertama, Pak? Etos kerja yang tinggi. Yang kedua adalah bagaimana kita meningkatkan ibadah kita. Kita mengambil satu poin yang kita bawa tadi adalah tuma'ninah. Kita bisa mengendalikan diri. Yang terakhir, yang terakhir. Wettunna iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam leleni ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Makkutana Pangulutta Abu Bakar ri ana'na ro Aisyah, "Wahai Aisyah, wahai Aisyah, engka mopa garo wasiat-wasiatna Nabitta depa dilaksanakan?" Aisyah mengatakan, "Masih ada ya Rasulullah." Apa itu? Rasulullah itu setiap pagi datang menyuapi orang buta Yahudi yang ada di pintu pasar. Ini juga pelajaran bagi kita ini, pelajaran. Jadi ada, Pak, yang disebut dengan dawam, dawam, dawam. Mestinya kita juga ini punya semua dawam. Dawam itu adalah kebiasaan-kebiasaan baik kita yang tidak terekspos keluar. Degaga missengi. Kalaupun ada yang tahu, paling misalnya istri kita. Paling misalnya kalau ada punya lima anak, yang tahu dawamnya cuma anak pertamanya misalnya. Jadi ada kebiasaan-kebiasaan baik yang kita lakukan, tapi tidak terekspos keluar. Ayapo yakko misalnya sholat duha, kan semana tahu ya kada passumpajang duha ya, no. Tapi ada misalnya wirid-wirid kita yang tidak terekspos keluar, itu yang disebut dawam. Termasuk dawamnya Nabi, termasuk dawam. Tapi yakko dawam itu aja tosi, misalnya istri sudah tahu bahwa ada wirid-wiridnya bapaknya. Kemudian cerita ki bali bola, kada, "Eh, bapakna yakko pura massumpajang na baca-baca, aja ni tu mancaji dawam itu." Karena sudah menjadi rahasia umum. Samalah ini. Untungnya Aisyah langsung menceritakan setelah wafatnya Nabi bahwa Rasulullah punya kebiasaan seperti ini. Abu Bakar sendiri tidak tahu kalau selalu datang menyuapi orang yang buta itu. Datanglah Abu Bakar, datanglah, ini populer sekali, tapi tidak apa-apa kita ulangi sebagai bagian dari hikmah ini. Bagaimana berakhlak. Datanglah. Wettunna Abu Bakar menyuapi orang buta itu, orang Yahudi, tiba-tiba orang buta ini langsung nassempurokeng memang ero na anu itempukerengki Abu Bakar. Nassempurokeng. Nalue memang. Makkeda Abu Bakar, "Mai talue." Makkeda, "Tannia nasa iye maderri tempuka. Tannia. Laingngi, laingngi." Makkeda magi? Makkeda, "Iyaro nasa ti tempueka laba-laba e, alusu memeng ni ero nanrewe. Jaji de nukeccai, matteru mani wemma. Iye iko mabbatu-batu mopa iya." Makkeda Pangulutta Abu Bakar, "Betul. Betul. Iyaro tittempuekko leleni ri pammasena Puang Allah Ta'ala, Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Nengkalingana makkeda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makkeda, "Niga iyaro tittempuka?" Makkeda, "Nabitta." Makkeda, "Manengkaji?" Kedi. Ternyata makkeda, "Wettukku tinatempu, asala natempuka, detto nabaja ucurita ja iyaro Muhammad." Makkeda ro Muhammad, "Tiwi sigare agama baru, malosi mappattongko-tongko to, jangan je kafir ro Muhammad." Iya Nabitta, tinatempu matu. Yakko di tette ni fanne. Iya, mappakko itempu ni, tina idi mupa nacurita ja. Wah, ini luar biasa sekali nih, Pak. Luar biasa sekali. Nabi menyuapi saja itu. Dan nantilah meninggal, barulah itu bersyahadat. Wah, dan ini memang tingkat tinggi nih, Pak. Memang tingkat tinggi. Saya tidak bisa menjamin diri untuk bisa melakukan itu. Tetapi inilah memang tingkat tinggi, tingkat tinggi. Jadi amalan yang tingkat tinggi itu kita harus berproses. Sama ceritanya Gus Baha. Ada seorang ulama diundang. Tabe, iduppeki Pak Ustaz, jokka bolaewe, engka acara ki bola. Jokkani kasi ustaz e. Lettunna ko bolana ro, iyaro pangullangnge, wah, cawa-cawa, addampa-dampa ki ustaz, de najaji acara. De najaji, rewenni. Rewen. De namettang kasi. Naseng de, meloni pammulai. Jokkani me, jokka. Lettu si koro. Anasai, defa, munrefa. Rewesi. Pura iyaro, yundasi. Iyewe ustaz e kasi e, iyewe, de nengka namacai. Ticawa-cawa mi bawang. Heran ni anak muda, heran. Makkeda magi, magi ro idi, wundakki, de nengka tamacai. Uduppaiki, no, ujama-jamaki, iye na, de nengka tamacai. Makkeda, iya metto iya jokka bolata, tannia gara-gara idi. Karena Puang Allah Ta'ala. Puang Allah Ta'ala nasuroka mappedeceng ri bali bolae. Iyanaro sabana wappedeceng ko idi. Jaji itu iya sebenarnya ujokka ko bolata degaga hubunganna ko idi. Hubunganna lo ri Puang Allah Ta'ala. Jaji yakko mo, upurani. Makkeda Puang Allah Ta'ala, turusi bali bolamu, pakalebbi bali bolamu, pakalebbiko. Degaga hubunganna sibawa iko. Ya Allah, ini tingkat tinggi ini, Pak. Tingkat tinggi ini. Iya, idi tu, salana cedde, pajeni jokke femo, mappakko miro, ai. Berarti kita didikte orang itu. Iyaro tauwe didikte, sementara mestinya, mestinya yang membuat kita tunduk itu adalah perintah dari atas, bukan makhluk ini. Seperti itu tadi, seperti Rasulullah. Mengapa dia beri makan orang itu meskipun dikata-katai? Karena perintahnya Tuhan, beri makan orang. Perkara nakkada-kadeka, tanya urusakku iyaro, urusakku iya turusi perintahna Puang Allah Ta'ala. Naballe-balleka iya tauwe, tanya urusakku iyaro, turusakku iya, pakalebbi bali bolamu, upakalebbini bali bolaku. Wah, kira-kira engka mulle laksanakan, Pak? Ini. Tapi saya dari awal mengatakan ini tingkat tinggi. Ini tingkat tinggi. Termasuk kita harus berproses seperti itu. Dan, Pak, bagian akhir dari ini. Bagian akhir. Wettunna gurutta Kiai Haji Abdul Malik melo jokka Mekka massikola, melo permisi ni ko gurunna, gurutta Sada. Makkeda, "Meloka jokka Mekka pu massikola." Makkeda gurutta Sada, "Yakko lettukko matu Mekka, tolong hubungi salah seorang ulama yang ada di Mekah dan mintalah nasihat apa yang kita bisa jadikan bekal dalam hidup." Jokkani gurutta Malik. Ketemu syekh itu. "Saya muridnya Kiai Haji Muhammad As'ad, tolong beri saya nasihat, beri saya pegangan hidup." Makkeda iro syekh, "Pegang ini baik-baik, amalkan ini baik-baik. Ar-rahimuna yarhamuhumur rahman." Rahmatilah orang, niscaya Allah akan merahmatimu. Irhamu man fil ardi, yarhamukum man fis samai. Akkamaseki engkewe ri lebo'na tanaewe, niscaya yang di langit pasti merahmatimu. Wah. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle pernah ditanya, "Aga putta pake-pake? Meskipun sudah tua tapi masih kuat dan awet muda." Gurutta mengatakan, "Pateddengngi sarana tauwe, napateddeng toni tu saramu Puang Allah Ta'ala." Wah, iyanaro saba'na namalolo pulana. Jaji ko mafhum mualafana, yakko engka to tissarai tauwe, isarai to Puang Allah Ta'ala macua tappa. Karena iyaronna makkeda, aga, pateddengngi sarana tauwe, napateddeng toni tu saramu Puang Allah Ta'ala. Tapi berarti yakko isarai tauwe, isussai tauwe, berarti mengantarkan juga kita susah. Bahkan, Pak, tolong diamalkan ini, bagus sekali. Misalnya besok kita jalan, begitu kita lihat orang di jalan, doakan dia, doakan. Tennapodo kasi mita deceng, tennapodo kasi anakna tauwe jokka massikola. Ita ilaloi, mungkin kita naik motor engka malala-lala, doakan dia. Ada orang yang sementara berbisnis, mudah-mudahan mabbarakka dalle'na, mudah-mudahan dapat rahmat dari Tuhan. Lahiranna, yello doangangngi tauwe, tapi pada hakikatnya mendoakan diri kita sendiri dan mengantarkan kita tenang dalam hidup ini. Apa yang kita adalah ketenangan. Dan kalau kita ditanya, Pak, siapa sih sebenarnya itu muslim? Niga yaseng je selleng? Al muslimu man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi, atau bilisani wa yadihi. Yasengnge selleng adalah orang yang mengantarkan orang lain selamat dari lidahnya dengan tangannya. Saya sering berguru, Bapak Ibu, saya sering berguru. Makkeda, andai kata Rasulullah masih hidup, kemungkinan hadis ini ditambah. Al muslimu man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi wa WA-hi wa SMS-hi, aga pi? Wa TikTok-hi. Wah, mega ladde maderi menyakitkan dari postingan-postingannya ifaddiri tauwe. Maderi toni engka cedde-cedde, massusiki garupe. Magelliwi. Nasaba inilah, luar biasa sekali nih, Pak. Dan mesti kita berhati-hati seperti yang disampaikan tadi oleh Pak Desa. Anak-anak kita perlu diajar bagaimana bermedia sosial, Pak. Kalau saya ingin tanya begini, Pak. Saya ingin tanya begini. Yakko engka postingan polisi melarang umat Islam sholat. Tappa mesti kurang ajar iya polisi, manengka macca tauwe massempajang. Wah, sisenna ikonfirmasi, manengka macca tauwe. Pekko cara makkeda polisi, pekko carana tenna wacca, na kita ngana tattani massumpajang. Wah, dero na konfirmasi rona. Tapi cocok ni ga ero. De, taru yolo pesenna. Itanewi. Akko ko gare tangana tattane, iya ko ka tangana tattane, nasaba kan ngaso lepperengngi. Nah, itu kan tidak muncul di media. Nah, itanesi, ye salah nih, ini kan ini salah. Itanesi polisi, makkeda betul. Asso lepperengngi, tapi kan setengah ni 10 le, loni lalo motoro e. Weh, jadi ini, Pak, saya ini, jadi saring dulu baru share. Belum lagi yang macam-macam. Ini Pak Kiai Mustafa ini teman saya. Pernah ada di grup. Ini pentingnya ini bersosial media yang sehat. Pernah ada postingan di grup alumni saya. Kang imang, boleh mappakawing. Ya, itu imang ko mappakawing kan rapi pakaianna majjase. Purana na ero, mappoto ni, foto rombongan. Tapi iya sibawakku, sideppe botting makkunraie. Marrombongang. Nah, rombongang sideppe botting makkunraie. Nakirim ni ki grup e dengan, "Alhamdulillah, selesai tugas hari ini." Wah, kan anggota megau. Nakero iyaro foto e. Jaji dua mani bah foto, botting makkunraie sibawa imang. Ini kalalainna ne media, Pak. Ini penting ini. Jadi nanu ni, nappa nakirim pemang. Purana nakiring, engkasi makkomentar yawa, "Pasangan yang serasi." Wah, engkasi melo doa, "Mudah-mudahan mawaddah warahmah." Karena makkutana, "Puraki botting anu?" Makkeda, wah. Ini. Iya, kalau saya waktu membaca itu posting apa, saya masih ketawa-ketawa. Ada istri saya di belakang, saya perlihatkan, engka mappake, istri saya mengatakan, "Mabbunga-bunga salah iya. Mabbunga-bunga salah. De wedding mappake." Yakko ko mopi grup e, aman. Tapi yakko engka nasseri ko saliweng, de nissengngi asbabun nuzulna. Pada salama. Jadi memang, Pak, makanya saya, kepada kita semua, tolong dampingi anak-anak kita, Pak. Dampingi. Di era kita sekarang ini, media bagus, tetapi sangat disayangkan, sangat disayangkan. Biasa tauwe simeja tudang, tapi de gaga siattereng. Emmana? Bapak e? Makanya tadi disebutkan, apa ini, Sidrap jadi 4S itu, saya tidak mau mengatakan bahwa seluruh kesalahan itu ada pada anak-anak. Sangat boleh jadi memang karena anak-anak tidak mendapatkan perhatian. Tidak mendapatkan perhatian. Apalagi kalau di rumah anak-anak selalu dihina. Sekadar ditahu, Pak, tassiseng mitu yakkeda anak-anak e la tongko, Wekka 40 fa makkadaki La Macca, La Macca, La Macca, La Macca, naparewa pema sumange'na. Iyena yakko makkadani La Tongko, La Belle, La Cilaka, La Ceddu, wai, kainrengenni, Pak, kainrengenni. Dan itulah nanti yakko yakkadani La Tongko, La Belle, La Cilaka, tertanam di dalam dirinya bahwa iya La Tongko, La Belle ka, La Cilaka ka. Itulah yang disebut dengan konsep diri. Yasengnge konsep diri, apa yang saya pahami dalam diri saya, kemudian itulah yang saya praktekkan dalam kehidupan. Yakko makkadaka bettaka, pasti ero penampilanku penampilan betta. Tapi yakko tertanam ri lalenna nanae makkada La Macca, La Macca, La Macca, makkada ero nanae macca ka iya, maka dia akan menampilkan dirinya sebagai orang pintar. Jadi tolong, jangan kita hemat pulsa menyanjung. Perbanyak sanjungan. Terutama kalau anak-anak putri, Bapak Ibu harus banyak menyanjung. Karena kapan tidak disanjung, begitu keluar engka cedde sanjungi, pada salama. Ini jadi mesti, makanya Pak Anies Baswedan mengatakan ada banyak unsur pendidikan, kadang-kadang orang tua sendiri yang tidak paling siap dalam unsur itu, termasuk di antaranya memberikan sanjungan-sanjungan. Kalau sudah tertanam bahwa saya ini orang baik, saya ini orang cerdas, kamu bisa nak, kamu cerdas, maka tertanamlah, maka muncullah semangatnya. Itulah makna daripada akhlak Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Saya kira inilah yang menjadi bahan. Mari kita mengambil kesimpulan, Pak. Mari kita mengambil kesimpulan supaya ada yang kita bisa bawa pulang. Nasaba jakka mana rewenni. Niga maccarama? Pak Salman. Maga? Oi, lucu-lucu. Aga napau nasai walluhe manenni de bisa kadagan. Mari kita mengambil. Pertama tadi, bahwa ajaran kita ini, ajaran agama kita ini adalah ajaran yang menjunjung tinggi yang namanya etos kerja. Agama kita bukan orang pemalas, agama kita yang menganjurkan kita untuk bekerja, dan bekerja itu bagian dari ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, mari kita tingkatkan ibadah kita, ibadah dalam banyaknya, kuantitasnya, juga kualitasnya. Yang kita ambil satu poin tadi tentang tuma'nina. Dan yang terakhir, bahwa sebagai umat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, mari kita tunjukkan bahwa kita umatnya Nabi Muhammad, maka kita menunjukkan bahwa kita adalah orang-orang yang mengamalkan kebaikan-kebaikan itu. Termasuk di antaranya, Pak, termasuk di antaranya menjaga kebersihan. Jangan sampai tertulis di belakang mobil kita, "La ilaha illallah." Bagus, Pak, kalau ada mobil di belakang "La ilaha illallah". Pak Kiai, ada tertulis "La ilaha illallah" di belakang mobil? Atau "La haula"? Bagus, bagus, Pak, bagus. Bagus. Kita yang ada di belakang, langsung ki massikkiri. Tapi yang sangat disayangkan, tertulis "La ilaha illallah", nappa naterobos lampu merah. Wah. Ini yang tidak betul ini. Tertulis "La ilaha illallah", yakko pura minung, naddempereng messu kotak tanah. Tertulis "La ilaha illallah", yaro ko mattolei napancaji asbak jalan raya. Pegi la ilaha illallah na ya tau. Kita mau ada la ilaha illallah, tapi pada saat yang bersamaan terwujud dalam akhlakul karimah. Mudah-mudahan kita semua mendapatkan keberkahan itu. Sekira demikian mungkin doanya. Oke. Mari kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahillazi hamdan na'imin, hamdan syakirin, hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazida. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa azimi sultani. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Allahumma ya muqallibal qulub, tsabbit qulubana ala dinika wa ala ta'atik. Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatika kama nawwartal arda bi nuri syamsi. Allahumma rzuqna rizqan halalan thayyiba wa ilman nafi'a wa amalan mutaqabbala. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din, wa afiyatan fil jasadi, wa barakatan fil rizq, wa ziyadatan fil ilmi, wa taubatan qablal maut, wa rahmatan indal maut, wa maghfiratan. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi lana min amrina rasyada. Rabbana atina fid dunya hasanah, fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Sallallahu alaihi walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Allahumma fiqil aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi.